On njaaraama, on salminaama. Ko saɗi mon ko towli ganndal. Hannde émission on ko e Pulaar wonɗen mo e waɗde. E invité jo men on hannde ko Mexès Una. E yewtida e makko fii piiji buy. E ko déjà ko manager jo, ko wonnooɗo kadi e Clan, e ka men la Guinée, ko wonnooɗo kadi ka Axe, donc mo anndi piiji buy ko feƴƴi ka Axe, o yewta en fii mun ɗon. E o haalna en kadi fii structure makko on, fii relation ji makko kanko e Djany Alpha. Voilà, yewta e fii ɗun ɗon fuu hannde. E Mexès, Ouais. E jaaraama. Ouais, ça va. Jaaraama. Ça va, Angoy? Ouais, ça va. Merci beaucoup ko acceptuɗaa invitation amen on kon hannde. Ouais. Ko saɗi ma ko towli ganndal. Merci. Bon, en fuɗɗoray tawo e ɗuma haalugol fii ma, mi faala ya haalan men déjà fii parcours personnel ma on. D'accord. Bon, après tout, min ko Mexès, parce que ko ɗum ɗon ɓuri, jamaa on ɓuri anndude. Déjà un surnom qui est assez récent parce que Alla marɗo on surnom ton. Peut-être mes anciens amis, ɓe anndi on ɗon surnom, j'ai pas besoin de le dire ici. Mais en fait, Alla mari équipe on football, ko mi entraînayno tout récemment. Et à chaque fois, j'avais un joueur, mi na jouirana wa Mexès, c'était un défenseur en fait. Mi na fait des tacles comme Mexès. Tu vois. Après, mes enfants, mes petits, ils m'ont donné le nom là comme ça, quoi. Ah, tout récemment, ça date, hein. Parce qu'en ce moment, le joueur, il me plaisait beaucoup. Mexès, ne? Ouais, je me disais, ah, écoute, c'est le seul joueur français marɗo style, on dirait un Italien. Je lui commentais souvent, je parlais souvent son nom. Après, comme ça, mes petits, ils ont commencé à m'appeler Mexès. Après, c'est parti. Ah, ok, ok. Ouais. Men faami fii histoire Mexès on. Voilà. E hoore fii parcours personnel ma on, ko ɗun ɗoo wawnoɗaa yewtugol? Non, parcours personnel an on, en fait, paykuyaagal an on woodi sonjaaji seeɗa quoi. Ko on tigi feƴƴini e vie mun on ka temps adolescence. Ok. Entre 9 ans jusqu'à 16 ans. Ko mi njanɗuɗo e juuɗe grandɓe an quoi. Tu vois. Donc, ɓen grandɓe an ɗon kadi, mo kala maɓɓe no mari activité mun on quoi. Ok. Tu vois. Bon, l'autre, c'est Dalpé, mi wala innde makko nden, il vit toujours. Et l'autre, c'était Aladji Ban Chef, ɓe innayno mo, en fait, c'était un grand bandit, quoi, tu vois. Waɗano opération ji, parce que min nayi, o fellidayno même avec les Ben, les Mathias, tu vois. Mathias en, ouais. Histoire gang ji ko nanɗen kon fii mun. Exactement. Ko wondunooɗo e maɓɓe. Wondunooɗo e maɓɓe. Ok. Donc, bon, mi anndi min ko hakkunde Afia e Hamdallah e Plaque min njanɗi. Ok. Donc, on ɗon, o yahayno ɓe waɗa piiji, o arta. Si o arti, occasion présentino men anndindiri, o jogitii lan wa paykun makko quoi. Tu vois? Ok. Tawi so waɗi piiji, so ɓe waɗi opération ji jemma, bimbi no woodi ka men fottata. Si men fotti ɗon, o halfinay lan mbuuɗi, o halfinay lan kadi piiji ko gollirta. Et dans ça, o inna lan naa mi haalan hay gooto quoi. Ko mi maru min tun. Bon, min kadi ari ka nder galle amen, no woodi ɗon chantier suudu fuɗɗaandu quoi. Banngi Tombole ɓe innayno ɗum. Sinaa si fawo émission ɗo, haa nden filtanaaki ɗum goɗɗo quoi, tu vois. Ok. Moi aussi, mi yaha mi ira ton. Mi yaha mi mara ton, tu vois. Sa o besoin ni wo, so gayni golle makko ɗen, chaque bimbi, 8 heures no woodi point de rencontre ka men fottata. Tu vois, maintenant, o grand jo an ɗa, ko footballeur jo. Ok. Il était bien arrêté, il avait l'avenir e nder ballon o. Ɓe inna mo Dalpé. Hamdallah e ɗon ka secteur amen fof no anndi mo. Tu vois. Mais il était redouté aussi. Ɓen wujjooɓe fof, groupe ɓen, grand ɓe fof. On ɗon kadi, on grand jo an ɗon kadi, on ɗon kadi ko grand jo makko, o susataa mo. Ah, ok. Normalement, so waɗi piiji jemma, no woodi ko jonnata lan ko mi jonna on. C'est pourquoi procès des gangs ɓay ari, ɓay on, ɓay ɓe nangi, woɓɓe ɓe nanguno mo. Parce que innde makko dénonçano. Dalpé ɓe nanguno? Ɓe nanguno mo. Ok. Ɓe naɓi mo sûreté, il a fait 8 ans, o yalti, o paralysie, hannde mo ko quartier ɗon. Ouais, o paralysie mo ɗon, mais c'est mon grand. Donc, ɗin piiji, ça date, ça me reflète la tête. E nder vie an on, on saa'i min na mi vive no e nder soumission, mi vive no ko mi wata expliquande goɗɗo quoi. Parce que on ɗon grand jo hari mo hulɓini lan trop, ko feƴƴata kon hakkunde amen, ko hakkunde amen tun. Haa hannde mi expliquanaali kor goɗɗo, ko secret. Tu vois, mais bon, après tout, o maayno e opération. O yawno opération, bon, o heɓi ton accident, o maayi e mum, quoi. Mais Dalpé, jusqu'à présent, il vit. C'est mon grand sûr. Haa jooni o waɗa e photoji an ka Facebook. Si mi yi'i mo partage photoji an, haray je sais de quoi il veut parler, quoi. C'est des histoires passées. Mo anndi ko mi payku makko, lan anndi ko grand jo an, ko e juuɗe makko min njanɗi. Donc, si mi inni ma non, il était redouté, il était vraiment redouté. Mais o wujjataa, o alaa e ɗin opération ji. Mais bandit ɓen si waɗiino piiji jemma, bimbi, surtout min on grand jo an ɗon, si min yiidi, o innay jonna o ɗo ɗum ɗo. No woodi ko mi yahata mi jonna mo tous les jours. Donc j'étais entre les deux là. Tu vois, déjà, un mauvais souvenir, ñande goo mi yawno, ɓe wanno opération jemma, min ari ka Cankun, Afia taƴutugol. Mi ari. Miɗo habbi haa ɓe gayna. O jonna lan ko o jonnata lan ko, mi yaha quoi. Après, tun mi sikki ɓe cippanii ɓe. Fewndo mi sikki bac. Hari bac no fuɗɗii tun. Ɓe cippanii ɓe, mi paniki quoi, tu vois, tawi lan darii ɗon, ka ɓe woni sendude ɗon. Fewndo on saa'i ɓe fuɗɗike ɗum ma nanngugol wuyɓe ɓen quoi. Après, paf, mi dogi, mi waɗi accident. Mi heɓi cicatrice ɗo, mi barmi, tonndu an ndun barmi moƴƴa, non hoore an nden fusi moƴƴa. Mais o dogaali sori ɓen. O ƴetti lan, o waɗi lan ka oto, o nanngi chauffeur jon, o naɓi lan haa Donka. Tu vois, o naɓi lan Donka, o jooɗii ɗon. O jooɗii ɗon haa ɓe waɗi lan soin ji ɗin, tu vois. Haa baaben an ari, tu vois. Après, woni ɗon haa après o disparaît. Mais ɓay o yehi ben an lanino lan ko hombo ni. Mais j'ai pas osé de dire qui il est. Mais quand même, présence makko on ton, ça a marqué mon papa. Il m'avait demandé ko hombo ni. Mais après tout, min, ah, ko, tu vois, ko mo min juidata ballon et trucs comme ça, mais lui, il a compris il y avait quelque chose. J'étais soumis à quelque chose. Donc, temps adolescence an on, j'ai vraiment des souvenirs, mais bon, ça commence à aller. Mi yeggiti piiji buy, mais j'ai traversé des moments durs en fait. Ok, ok. Ko ɗin piiji ɗon, parce que no expliquirɗaa non déjà depuis wonɗaa adolescent, a ɓen granɓe ɗon déjà, no ɓe wawnoo non, ko ɗum ɗon puusu ma naatugol clan? Non, ça n'a rien à voir en fait. Ko ɗum puusu ma naatugol clan? Bon, affaire clan, c'est parce que, bon, affaire clan, c'est venu comme ça en fait. Parce que anndi Hamdallaye, c'est un quartier que je vais te dire qui est vraiment très, très organisé. Ok. Fii honno, parce que dans les moments, si ɗa faalaa hay certificat de résidence, tu peux voir un chef d'un clan. No ɓuri a yi'ude chef de quartier ma chef de secteur on. Tellement que il faut que si a wona e Hamdallaye, il faut que wona e structure, il faut que wona e staff, quoi. Tu comprends un peu? A faala innde chef de clan jo no marno pouvoir. Marno pouvoir, ɓuri chef de quartier. Ɓuri chef de quartier jo. Ah ouais. Parce que menen ko ɗum men anndi. Tu vois? On était organisé de telle sorte que chaque clan no coiffi tel clan, tel clan, tel clan. Ko non yaari, non yaari. Tu vois? Donc, Hamdallaye, c'était un grand quartier. Min quartier kam on ɗon, c'était un quartier très chaud. Hamdallaye, les gars, ka rond-point. Ok. Un peu loin de Niary Wada. Tu comprends? Sa yi ɓe joɗɗini base on, base escadron Hamdallaye on ɗon. C'est parce que là-bas, c'était très chaud. Ah, ko sabu ɗum ɓe waɗan ɗon escadron. Dans les temps, dans les années 89, 88, on appelait là-bas Golf. Ne. Voilà, parce que ɓe iwrayno Afia, fop ko ɗon fottayno ka raaje, ko ɓaawo ko ka galle amen, ka dambugal amen. Manifestation ji contre système Conté on fof ko ɗon darteno, buge kaaƴe, manifestation ji waɗa, yimɓe iwrayno dow ga ara fotte ɗon. Hari on saa'i axe wal ngal alaa, parce que hari goudron on feeraaka taw moƴƴa quoi. Hari goudron alaa, ngal axe. Hari ko Hamdallaye rond-point, jokka littoral on, yaara Ratoma. Ne. Goudron ko to woni non. Ƴawgol ara Bambe to Koza, ɗum non, ngol ɗon hari alaa. Hari alaa. Ah, ok. Hari ɓe fuɗɗike gollude, mais laawol ngol, c'est pas aussi ça, quoi. Ok, ok. Donc, c'était très chaud. C'est raison pour laquelle ils ont mis une base là-bas. On base escadron, ko ɗum addi mo. C'était très chaud. En ce moment, on appelait là-bas Golf. Ne. Manifestation ji, ko ɓuri kon ko ɗum waɗayno. Maintenant, ɓay affaire bandiyaagal feƴƴi, c'est venu autour des clans. Ok. A faami, parce que wano innen procédé gang ɓay feƴƴi, tawi jooni affaire clan ari. Maintenant, les problèmes se, mais minotono autour du football, autour du thé. Tu vois, goɗɗo no yawi goɗɗo, a faami, jiwngi, jiwngi, c'est ce qui a envoyé les clans. Ah, ko ɗum ɗo waɗi. Ko ɗum addi clan. Ok, an ko clan on mbo wonnoɗaa? Non, min ko communauté ONA mi waɗi, mais je suis pas aussi, je suis pas membre fondateur de ONA. Ne. Comme beaucoup d'autres, ko mi naatuɗo tawi staff on fondaama. Ok. Parce que men fof men arda. Hannde membre fondateur ɓe ɓen, peut-être aɗa ɓe ɗuuɗa. Mais ɓe ton non seeɗa. Mais ko mi arɗo tawi ONA fondaama. Ok, ok. E déjà ko a expliqué ko honno affaire clan on ardi. Mais min ko mi faala anndugol, clanji ɗin, ko honɗum wonno golle ɗen tigi tigi, golle ɗin clanji? Fewndo on tuma. Fewndo on tuma. Je veux dire, si a naati ka nder clan, staff on ko no woodi piiji ko ɓe wawno ma waɗangol, sa heɓi problème ɓe dartano ma, ma ɓe waɗana ma piiji concrètement quoi. Bien sûr. Anndi affaire clan déjà ko honto fuɗɗori. C'est quand par exemple, jiwun no yawde école, goɗɗo sakko mo piya mo. Ne. Tu vois, affaire clan ko ɗum fuɗɗori. En na a, te, jiwun violentama ɗo, mais yana mo. A faami? Ko non fuɗɗori ɗo tato yana mo, corrija mo. Ma kaari violentama fii ɓe ɓuri mo. Tu vois? Ɗiɗo tato yana mo, piya mo. Ko non affaire clan fuɗɗori. Hari on waɗa, on piirayno hakkunde mon? Bien sûr. Clanji ɗin hakkunde mon? Way affrontementji hakkunde clan waɗi, hay ko lannata. Ne. Waɗi. Est-ce que haa hannde goɗɗo maayi e mum? Bien sûr, way. Nder affrontement clan? Nder affrontementji clan, way. Woɓɓe maayi e mum, na hay gooto. Na hay gooto? C'est que hari no woni violent de. Ba way no woni violent, hari moƴƴa. Kadi hari ko laɗɗe, ɗuma, laɗɗe, ɗuma siga ɗin piiji. Piiji ko warata facilement jogotono ɗon. Ah, ouais. Ne. Pinka, laɗɗe, tu vois, pinka tigi hari no e mum. Pinka hari no e mum, ouais. Ɓay ko, tu vois, ko goonga ka. Jooni non ko wano, par exemple, clanji ɗin fop, ko clan on mbo ɓurno marde doole. Ko communauté ONA ka no wooduno clan ɓurɗo? Non, communauté ONA, c'est l'un des clans ɓurɗo marɗo doole e nder clanji formaɗi ɗin fop. Kono est-ce que non no woodi ɓurnooɗo fow? Non, bon, fow ɓurnooɗo fow alaa, fow fayda. No fota. No fota. No accordindirani kadi respect. Ok. A faami? Ko rarement pour des petits trucs ukkondirte. A faami? Sinon, mo kala haray no jonnitoya teddungal makko ngal. Mo kala no respecti zone oya on, je veux dire. Parce que après tout, il y a des liens familiaux aussi. Bien sûr. Entre ɗin clanji. Donc, des fois, hay si no faala dégénérer d'une autre façon, interventionji waɗa e nder ton, ouais, ouais, tu vois, yewte faamondire kadi. Tu vois? Ouais. Donc, on était soudés contre peut-être le monde extérieur, peut-être innuɗo ara e jaggo goɗɗo ɗon. Innuɗo iwa e extérieur ma ara e ka quartier wujja waɗa piiji, tu vois? Donc, c'est un peu ça, quoi. Clan ma on existe haa jooni? Ouais, toujours. Ok, e jooni non ko nii nii, ko honɗum woni golle? Parce que clanji ɗin jooni lannino la Guinée ka. Bon, clanji ɗin innen jooni lanni, parce que menen tigiri, même pas, comment dirais-je, on a essayé de positiver déjà piiji ɗin depuis un moment. Parce que après tout, on a eu des bonnes relations avec les producteurs. Parce que après ɗin guerreji entre clan et clan, il arrivait un moment où on est appelé dans des situations, par exemple, artistejo ukkondira e producteurjo mum, ma e managerjo mum. O nodda men, o inna, il y a incompréhension no hakkunde amin e o artistejo. Artisteɓe ɓen fof no respecti men. Ouais. A faami? Et les producteurs et les managers. Donc, si men ari, nous, on essaie de raisonner entre eux, men waɗa médiation, parce que, après tout, ɓe reduti men ɓe fof. Et les artistes et tout, si men ari, si men wowli, ils respectent. A faami? Ouais, ouais. Men waɗa fusion, ɓe weldita, ɓe wontida kadi. Et dans ça, nous aussi, on a pensé à faire des concerts. A faami? Donc, ko en cadre ɗon, men naati ka nder culture. Ok. A faami? Jooni kaka culture wonno. Jooni meɗen mari des bons rapports avec non seulement les producteurs, les managers et aussi les artistes. A faami? Parce que hannde menen clan amen on, si men yehi au concert, on est accueillis comme des artistes. Kaka loge officielle ka artisteɓe ɓe wonta ɗon men wonata. Ne. Tu vois? Donc, respect total, quoi. Tu vois? Ok. E si men besoinike maɓɓe kadi fii concert, ɓe aray ɓe soutena men. Kala mo men fala. Artistejo, si men ari men yewti mo avec respect, teddungal, woɓɓe alanta ko men mbuuɗi. A faami? Connaissant le passé, ɓe aray ɓe wanna men ko men fala kon. Ah, ok, ok. Mi faala anndugol, est-ce que fewndo on tuma ɗin clanji ɗi jouayno rôle e nder manifestationji waɗayno ɗin ka Axe? Ah, ouais. Ouais, clanji ɗin joui rôle important e nder manifestationji ɗi. Mi ƴetta exemple e staff amen on, e clan amen on. Premier leader amen on ko Freeman o innetee. Ok. Tu vois, fewndo ko wonno ton, parce que hannde ko fewndo en ɗo, mo leyɗe Portugal depuis un moment. Mais ko wonno ton manifestation waɗaali, parce que en général, clanji ɗin no woni toujours contre le système. Ok. A faami? Ɓe woni contre le système, mais ɓe wonda e opposition. Ne. Voilà. Clan, menen men wondata e opposition. Parce que e nder clan, tu vas trouver Peul, Maninka, Soso. Fop harano e nder clan o. Ok. Ko nawnaare pays o, menen men alaa ɗum. Nous, on a grandi avec des Soussous, des Malinké et tout. Fop no ka nder clan. Donc, on leaderjo amen ɗon, manifestation waɗaali mo o yaltaali. So o yalti kadi, en fait, si paykun Axe on, ma paykun Hamdallahi nangaama, ma si barmi, o suivay. O suivay haa o yalta. Ne. Haa o yalta, tu vois. Haa mawɓe makko ɓen hetta mo. Si barmi kadi, des fois, a yi'ay mo yiida e élément ɓe ɓen, wallindire fii ñawndugol, tu vois. Donc, parce que kanko ari kadi mo e famille, inneten ɓe makko no ka administration. C'était un fonctionnaire, quoi. Ok. Donc, si wi'e makko ari deuxième leader amen on, Junior, on non kadi ɓay ari, on ɗon a yi'ataa mo presque manifestation, tu comprends? Mais o tokkiti e ko oɗa acci kon. Parce que après tout, après les manifestations, woɓɓe goo jemma profita e wujja, ma baara laawol ngol, jatta piiji. Mais ɗum ɗon watta yeeso amen. Aya, ɓe anndi, ɓe anndi. Ɓen wonde a yahi ñam ɓen na Junior no arde, ɓe fof ɓe muta. Laawol ngol laaɓa puy. A yi'ataa mo no e manifestation. Donc, kamɓe ɗiɗo, ils ont joué, parce que ko kamɓe woni image déjà staff amen on. A faami? Donc, ɓen ɗon, kala ka ɓe yehi ɗa anndi ɓe nodda élément ɓe ɓen. Bien sûr. Tu vois? Donc, kala ka wujjugol woni ma piiji goo anti qui ne fait pas partie de manifestation. Parce que menen ko hollugol mal pays on, jeunesse on ko souffri kon men waɗayno. Peut-être yaltugol, waɗa pancarte, si waɗi violence, si woni waɗay ko hakkunde amen e sooriiji ɗin, bugondirgol kaaƴe, ɓe bugo gaz lacrymogène, men bugo kaaƴe. Tu comprends? Donc, le staff, il a kon rôle ɗon, staff ji ɗin min mi wawata waɗde en briefing, ko ɓe joui kon e présence amen ton. Maintenant, luttutuɓe ton ni kadi, ɓen non kay no jouer rôle maɓɓe on. Ok. Voilà, hannde fewndo ka fewndi ɗo ni ko Exhibit jogitti staff on ton. Kanko woni leader on, wona nder ton nde hannde Lagine. Bon, kan kadi, il gère de sa manière. Ok. Mais min mi tawaaka tan on ɗon on quoi. Je peux pas expliquer comment ça se passe. Ok, ok. Fewndo ɗuma, ko Dadis ari ka laamu, 2008. On tuma hari anndaa ka Axe ɗon toujours ka? Ouais. Piiji buy ɗa anndi wanno fewndo on tuma. Wano 28 septembre, yimɓe ɓen ko yonno manifesti. Est-ce que an ka 28 septembre ariɗa ton? Ah ouais, événement du 28 septembre, j'ai été. Début à la fin. Début à la fin. Début à la fin. Est-ce que ɗa wawi men sifanagol journée ma on, on jour ɗon? Journée on, ce jour-là, moi, 8 heures du matin, j'étais déjà sur la rue. Ok. Ɓay mi yalti parce que ɗa anndi ari déjà escadron on implantike. Moi, j'ai des bons rapports avec les gendarmes. Ne. Ouais. Quand il y a des manifestations, là, ouais, il y a escadron mi avertisa ɓe. Maintenant, aujourd'hui, ça va barder, mais waɗa shayi. Peut-être ɓe sika ko shayi. Mais ɓe yiyay lan ko laawol. Voilà, je te mens pas. Ok, ok. Donc, le 28 septembre, 8 heures ari mi yalti. Je me souviens bien. Ɓay mi yalti, tawi mouvement alaa e yaasi on no min mi sikkirno non. Mi naati. Hari yimɓe ɗuuɗaa an ko yaltuɗaa? Yimɓe ɗuuɗaa ko laawol. Ok. Mi naati, mais min kadi zone on ka men ɗon. Ɓay koye manifestation oy koye, manifestant oy koye fow, c'est autour de moi. Ne. Tu vois, je me rappelle, après, j'avais un gars, wonnooɗo très chaud, Luka, famille. Paf o noddoy lan. O inni, "Ah, yimɓe no iwrude moƴƴa non ley ga Prince. Hamdallah e pharmacie no cipporde quoi." Ok, ɓe yaade ka stade. Ɓe cipporde ka ɗuma, ka saare quoi. Ɓe cipporde Bellevue on. Ok. Mi watti paɗe an ɗe, mi yalti. Mi ari mi dari ka Carrefour Hamdallah, mi hayni groupe on. Mi hayni kadi ka Littoral ella ƴurgol Ratoma kadi woɓɓe kay no arde. Tu comprends, min kay mi dari ko rond-point. J'ai fait comme ça, j'ai fait comme ça, j'ai fait comme ça. Inɗa yimɓe ɓe yo ar. Fop yo yaltu. Fop yo yaltu. Ok. Tu vois, malgré que même le commandant de l'escadron, il me connaît bien. Parce qu'ils avaient mis une mitrailleuse devant le rond-point. Pinka, ɓe joɗɗini camion charrette on, ɓe fewtini pharmacie. Ok. Tu comprends? Moi, je me suis arrêté devant, min ni, venez, venez, venez. Jama on ari, tawi ɓe wawata, ɓe dépli. Ɓe repli, ɓe repli, ɓe repli, ɓe fop, ɓe naati ka escadron, ɓe soki. Fop naati, cokko fop, iwnooɓe Matam, parce que si ɓe ari, ɗon ko centre ari, ɗon ari ko, en fait, hari Hamdallahi, c'était un point. Ok. C'était un point vraiment, ɓe regroupotono ɗo moƴƴa, mais ɓe fof ɓe repli, pick-up je ɗen fof naada ko escadron, men hetti laawol ngol, woni vide, a yi'ataa sorijo. Jama on ari men cippori. Direction stade. On est allé au stade. Ɗi interview ji ko Jean-Marie Doré waɗi ka dambugal portail ɗon. C'est devant moi les leaders politiques qui sont arrivés. Men naati ka nder stade. Ɗum ɗon fof baafal ngal ko bonna kon fof ko yeeso an. Baafal ngal uddita, yimɓe ɓen naati ka ngal bonna. Baafal ngal uddita. J'ai oublié un peu. Ok. De toute façon, ko men ari ɗon hari ngal fermi. Ok. Tu vois, mais avec les mouvements, duña haa uddita. Ok. Mi anndaa si ko goɗɗum bonna ma quelque chose comme ça. En tout cas, mi sikki ngal uddita quoi, ngal menen ko men hewta ɗo hari ngol fermi. Ok. Parce que on était le premier groupe arrivé. Ko yeeso mon ngal uddita. Ah ouais. Ok. Men waɗi nder ton warak, men naati. Après, on ambiancé au terrain, woɓɓe no juula, tu vois. C'était l'ambiance totale, les leaders politiques. Tawi stade on no heewi. Tawi stade on no heewi, archi-comble. Ok. Min ka pelouse mi wonno. Ka pelouse mi wonno. Meɗen ama, meɗen waɗa piiji, woɓɓe no juula, no inna alhamdulillah. Tu vois, des trucs comme ça. Après, les coups de feu ont commencé. Ja terrain on entourama. Ɓe aru ɓe entouri tawo? Ɓe entouri stade on complètement. Si fuɗɗi fellude. Ok. Ko ɓe felli kon non sommation, on paniki jama on. Tu comprends ɗani non? Adi ɓen fellugol ko sommation. Voilà. Ok. Ko dow wonno, pra, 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 rafale. Ok. Si ɓe felli ñande, déjà men ama. Wee, wee. Ah, au début, onon on faamaali? Oui. Fellay tun, wonani jama on ambiance. Oui, oui, mais ça a commencé maintenant, bousculade on non fuɗɗi hannde kadi. On a compris qu'ils allaient rentrer dans le stade pour bastonner. Faami, panique on non fuɗɗi hannde kadi. Moi, franchement, j'ai eu des blessures. J'ai eu des blessures. Et difficilement, je me suis sauvé. Ko Alla anndi on no mi yaltiri. Mais ɓay hari An tigi anndaa on no yaltiri? Non, ɓay hari balɗe an no lutti. Ko ɗum Alla sowiri lan. Parce que ɓay mi ketike, mi yalti ko nder stade. Ko mi cekkitinoo kon, koyngal an ngal ɗumanino, huɓuno moƴƴa non. Mi trenuno e mo moƴƴa non. An a sotu? Mi sotu. Ko cour, cikkagol hella ka piscine no woniri ɗa. Tu vois? Mais est-ce que naatuɓe wonno ɓen fellude, an a hi'i ɓe? Bah oui, mi hi'i sori moƴƴa non. A hi'i ɓe fella? Mi hi'i sori. À bout portant? Bah oui. Mi hi'i sori no naata moƴƴa non. Hara ko ni ɓe on tiriri. A yimɓe no yana takko ma? Mi hi'i yimɓe no yana. Ouais. J'ai vu des gens tomber, frère. C'est même pas, en fait, na gooto na rêve quoi, en fait. J'ai vu des gens tomber. Mi yi'i rewɓe no yana takko an. Tu comprends? Donc, naatugol kadi ka terrain, ka stade, yaltiroya to. J'ai vu kon ko ɓen ta rewɓe no viola. Min mi anndaa c'était dans l'intention de les violer. An kon ɗum yiɗa tigi tigi? Mi yi'i ɓe pooɗa rewɓe. C'est par après mi anndi c'était dans l'intention de les violer. Ɓe pooɗa, ɓe nawra, ɓe brutalisa ɓe, a faamine. Voilà, faamine, tu vois. Ok. Voilà, maski antata e gooto, mon frère. Ɓe fof ɓe waɗi masque, naatuɓe ɓen. Ɓe fof ɓe maski. Fop, ko ɓuri kon ɗo no maski, ay nayi, c'est-à-dire ay nayi sous-marin. Ne. A yi'ataa yeeso hay gooto. Hay yi'uɗaa non tun a hulay. C'était quelque chose qui peut traumatiser. Moi, si tawi no arana façon ji goo, j'étais avec un ami, peut-être quand il me voit parler, il sait de quoi je parle, avec lequel je faisais le lycée Kipé en ce moment. Parce que menen, lycée Kipé men grèvayno, Hamdallaye men grèvayno. Tu vois, si mi yehi ka école, quand il y a quelque chose, ko ka lycée men fuɗɗoto. Si tawi école ji ɗin fermaama, men arta ka quartier, men daro kadi ko sera laawol. Donc, kanko mo anndi ko ɗum men feƴƴini ko stade. Kan kadi ko no yaltuno? Men seeduno, kanko o yaltiri nokku goo, mi yaltiri nokku goo. Ok. Tu vois, mais min ɓay mi yalti ka nder stade kip, ko e nder galle woɓɓe mi naati. Ƴewɗa suuɗiɗa ɗon. Allah walli lan ɓe utti baafal ngal men naati. Ko ɗon 14 heures jusqu'à 18 heures. Ɗa ka nder galle? Ɗa ka nder suudu maɓɓe. Mouvement ji ɗi meɗen yurno ɗon e turuwoyi. Tu vois, ko ɓe embarkata yimɓe, ko ɓe nangata ɓe ukka ko camion je ɓe naɓa ka laawol ɗon. Tout ça, j'ai vécu de mes yeux, en fait. Ok, ɓaya woni han 18 heures, yaltuɗa. Tawi on tuma sori ɓe yehi? Tawi, bon, sori ɓen yehi seeɗa. Tu vois, hay si ɓe ɗon, ɓe acciti nangugol, en fait. Ɓe acciti fellugol, ɓe acciti nangugol. 18 heures, 19 heures, fuɗɗike niɓɓutude seeɗa. On s'est faufilé maintenant. Takki seppi nder Dixinn Fula on, tak, tak, e Liberté, Madina Liberté, Kenien, Afia, hewti ko suudu. Ne. Ouais. Mais si mi landike ma ɗoo, peut-être a alaa réponse on. Mais avec le recul, jooni neeɓi ko ɗum ɗoo waɗi. En ndaari procès 28 septembre neeɓaali ɗoo. An selon ma an, ko hakkil maa kin jaɓi kon, est-ce que ko Dadis waɗi ɗum ɗon? Selon quoi? Mi faamaali. Non, an no faamirɗaa non on massacre ɗon. Est-ce que ko Dadis waɗi ɗum ɗon, ka wano Dadis haaliri ko complot ɓe waɗi hoore makko fii ittugol mo? Non, min mi nanataa ko complot ɓe waɗi hoore Dadis. A faami, mais bon, moi, tout ce que je sais, c'est l'armée qui a fait. Annda holi ko armée on quand même. Si a landike lan, moi, je dis que c'est l'armée qui a fait. Hay si mi yawno ko bar, hara la Lagine nun on ɗuma. Et puis, j'allais chercher à aller au bar, hein. Mi yahayno ko bar, mi témoignay ko mi anndi ko, mais ɓay hari mi alaa ton, je peux rien. Mais moi, j'accuse personne, j'accuse l'armée guinéenne. Dans son général. Ɓe fof maɓɓe. Ok, en yii kadi ko fulɓe ɓura waregol ton. An selon ma, ko tawi kon ko fulɓe ɓura waɗegol, ko tawi kon ko fulɓe ɓurno ɗuuɗugol ton, ka aruɓe ɓe warugol visi fulɓe ɓen ɓuri luttuɓe ɓen? Non, c'est parce que ko fulɓe ɓurno ɗuuɗude ton. Parce que les gens sont venus de beaucoup de, ɗandi action. Ko fulɓe ɓuri wonde ton. Donc, jamaa on yaltiri goy nokkiili ɗin fof nden ñande Conakry notondirno. Mais la majeure partie ko Prince, Bambeto, Hamdallaye, Cosa. Donc, ko fulɓe ɓen ɓurno ɗuuɗude ton. Donc, an a waawataa innude ko waɗi kon on jour ɗon ko fulɓe ɓen visa non? Non, c'est pas, na fulɓe ɓen visa. Na fulɓe ɓen visa. Parce que j'en ai connu aussi des, hara ko ɓe leƴƴi goo barmunooɓe ton moƴƴa, heɓunooɓe barme moƴƴa e affaire, e programme on, quoi, tu vois, manifestation on. Donc, min ɗum ɗon mi nata, c'était visé que sur les Peuls. Manifestation on, c'était purement non ethnique. Donc, kala mo ɓe tawnoo ko stade ton, ɓe fellayno mo. Ɓe fellayno on tigi. Ce qui s'est passé, c'était pas, en fait, c'est entre eux, ils se sont manipulés là-bas, la gendarmerie, tu vois, pour arriver à là, quoi, tu vois. Donc, ɗum ɗon, c'était juste pour noyer d'autres entre eux là-bas. C'est pour se noyer. Donc, arɓe ɓen ko yo waru. Ko yo waru fii chargugol woɓɓe goo. Donc, c'était pas contrôlé. Voilà. C'est pour avoir un nombre de meurtres, yowa e hoore goɗɗo. Ok. Moi, je peux dire. Ɓay ɗum ɗon feƴƴi, en yi'i kadi Alpha Condé arno, tan Alpha Condé hari manifestation ji waɗayno moƴƴa ka axe ton. Est-ce que an hari ɗa continue, par exemple, participugol ma ɗuma ka arrêtirino par rapport? Écoute, manifestation proprement dite, min mi découraginoke e manifestation. Parce que moi, mon combat est très strict, quoi. Lan anndi ko mi faalaa kon. Parce que ko mi faalaa, c'est ko démocratie. Si mi ni démocratie, si mi ni démocratie, ko yo leydi ndin wonu équilibré. Hara justice no woodi. Hara citoyen jo reconnaissa e hoore mum. Min, personnellement, malgré que lan mari groupe, lan mari goreeɓe qui font du n'importe quoi, min nayi men fof ko men gootum. Mais min, personnellement, je me suis battu pour avoir un président peut-être civil, honnête, waawo diriger pays on avec la justice et la démocratie. Mi manifestation, mi manifestuno tan konte moƴƴa non par rapport e ɗi système ji fof. Ɗi système ji luttuɗi ɗo fof, ko si tawi jour je goo no ton, ka jama on besoin e mum, si mi yalta. Mais déjà mi wonino dessus. Ok. Au niveau tan konte. Là, on a combattu, fewndo il était affaibli. On a combattu que waawi jooni Konte waawata, yo mo jonnu goɗɗo. On s'est battu jusqu'à avoir Lansana Kouyaté. Ok. L'avènement de Lansana Kouyaté, moi, ça m'a donné beaucoup d'espoir. En ce moment, mi sikkuno Guinéen jo no anndi ko faalaa. 2007. Exactement. Ɓay Lansana Kouyaté ari, min mi innuno l'objectif est atteint. Ne. Mi yawno haa ka aéroport, mi jaɓɓi Lansana Kouyaté. Ne. Tu vois? Donc, moi, je pensais que le bonhomme là, il allait faire l'affaire. Il allait mettre le pays sur les rails. Mais quand on tape nos poteaux, franchement, min politiquement, mi yaltayno manifestation je en kan, parce que ɓe anndiri lan. Déjà, woɓɓe goo, si mi yalta, lara ɓe courageaki. Ɓe toya ma goreeɓe an. Donc, wano 28 septembre, ma événement ji, les trucs qui sont habbaɗi ɗin fof, mi yaltay. Mais ko mi yaltirta, c'est pour donner un peu de plus. Ok. Mais là, au fond de moi. Ok. Voilà, un peu, c'est un peu ça, quoi. Ok, jooni, bon, en haalay fii goɗɗum goo kadi. Ok. Yimɓe ɓen hiidete moƴƴa e Jani Alpha. Buy hara no sikka ko a manager jo makko on ayi. Est-ce que ɗa waawi men haalande ko honɗum woni relation mon, rapport ji mon ɗin an e Jani Alpha? Ok, Jani, c'est mon gars en fait. Si min ni c'est mon gars, haray mi résumi fow quoi. C'est quelqu'un aussi qui m'a beaucoup positivé quoi. Ok. A faami, ko walluɗo lan, si min ni positivé en pulaar, ɓay ko e pulaar wonɗe yewtude. Ko walluɗo lan fii yo mi wonu e laawol moƴƴol. A faami? Parce que Jani, il est connu, mo anndi Jeune Axe moƴƴa. Ok. Mo anndindiri e Jeune Axe on fow. Donc, quand tu as quelque chose de positif, sa noddi mo yo walle, o wallete. Enen fow ɗen anndi ko woni rôle artiste. Yo artiste no mari visibilité, no mari piiji buy. Donc, moi, je travaillais dans une boîte de nuit, ça a commencé entre 2006, 2007. Mi golli ɗon. Après, il y avait son manager qui fréquentait la boîte souvent. A faami? Pas parce que ko kanko hollindiri la e Jani, hari Jani meɗen anndiri. C'est pas, mais hari frottement ɗuuɗa. Tu vois, après, min namo, addanan artiste jon, fii yo ɓe anndu mo ga, yimɓe ɓen ara sabu makko. Ok. Tu vois? Après, lui, il m'a dit, ah, écoute, Mexès, noddu mo. Tu vois, noddu Jani, noddu mo, tu vois? Donc, si mi noddi Jani, si mi ni, "Allô, Jani, ɗa waawi arde ko boîte?" Bah oui, il venait tranquillement. O ara o installe o, mi joɗɗina mo e salon VIP, mi joɗɗina mo boisson makko on. Donc, famɓe makko ɓen aray, boîte on heewa, moi je gagnais. Ok. Et donc, je veux dire, il m'a boosté. A faami? Et puis aussi, il m'appelle de côté, o conseille la, vas-y, il faut travailler, c'est bon ce que tu es en train de faire. A faami? O encourage la, en fait, si mo hootude, mi hokkata mo e fuy. O sooda e consommation makko. Mais si mo ton, ça me fait beaucoup de plus. Yimɓe ɓen aray. Bon, deuxième des choses, il m'a marqué, après ça, mi wanno marque conci. Mi noddi mo min, ah, écoute, Jani, lan fala waɗde ɗum ɗo, mais je veux mettre le slogan que tu as fait là. Ça va jamais commencer. Le son qu'il a fait au début là. Après, il m'a dit, écoute, Mexès, kala ko annduɗaa sa waɗi Jani Alpha, a heɓay 50 000 ma 100 000, ne me demande pas. Waɗu. Ouais. Donc, Jani et moi, c'est beaucoup. Je peux pas expliquer beaucoup, quoi. Il m'a positivé, en fait. Ok. Après ça, mi ari leyɗe Porto. Donc, concert ji makko ɗin ga, vu notre rapport, son manager, lui, il est en Guinée. Il y a ces discussions avec des événements. Il me délègue. Si min il me délègue, o inna lan appeler telle personne. Faami, mi négocia jusqu'à un certain moment. Mi nodda mo, kanko manager makko Musto, manager jo Jani on. O inna, non, grand, ne m'appelle pas pour ça. Il faut tout faire. Après, tu me dis, tu me fais juste, tu vois, o inna mi waɗa mo juste le compte rendu, quoi. Ok, ok. Tu vois, donc, ce que je veux dire de la part de Jani, c'est un ami, c'est un tout, c'est un frère, on est devenu déjà la famille maintenant, quoi. Ok, ok. Fii non structure ma on, structure mo jogiɗaa on, ɗa waawi men yewtugol fii mum? Oui, oui, bon, en fait, j'ai ma propre structure, mi réserve to wowlugol innde makko. Mais je travaille directement avec mon staff, avec Oakland ko nde yodde fii mum. Donc, min mari agrément amen on hannde ka fewndi ɗo e nder Europe. On peut faire des salles de concert. On est en train aussi de produire des artistes. Sous aussi, ɗum ɗon kadi ko Jani Alpha déjà coachata. Moi, je suis chargé de voir des artistes qui sont talentueux. Enfin, on a un label, on les fait venir et puis Jani o coacha ɓe quoi. Si c'est des enfants qui ont commencé le rap ici, qui sont guinéens, qui ont commencé le rap ici en Europe, min cadra ɓe, parce que c'est pas facile, Europe ɗo, par exemple, woɓɓe goo fuɗɗinooɓe musique on, la Guinée, argol ga continue dans le cadre de la musique. A faami, haray c'est un peu complexe. Donc, nous, on est en train de travailler là-dessus. Hara si ɓe ari, carrière maɓɓe on bonata. Cela n'empêche que kadi, min ƴooga kadi paykoy goo, markoy talent guinéen oy, fuɗɗii koy, min cadra ɓe. Là, j'ai avec moi à peu près, j'ai déjà Fenopac, j'ai KRB, j'ai aussi, pour ne citer que cela, la mari en tout cas, trois à quatre artistes. Mais là, on est en train de travailler que sur Fenopac, tu vois. On fait des concerts pour lui, on fait des showcases, on fait beaucoup de choses pour ne pas que le talent il part, quoi. Parce que ɗo, ɗa anndi ɗo, leyɗe Porto, facilement les artistes disparaissent. Bien sûr, bien sûr. Voilà, donc, avec ma structure et la communauté, on travaille dans ce cadre aussi, quoi. Ah, ok, ok, mi faami. Jooni mi faala en haalu fii leyɗe Porto ɗo. Ouais, parce que neeɓi seeɗa ko arɗaa ɗo, ɗa mari expérience seeɗa jooni quoi. Mi faala déjà lanndagol ma leyɗe Porto ɗo. Depuis arɗaa, est-ce que a heɓi, tu as connu des difficultés quoi? Bah oui, au début, comme tout le monde, leyɗe Porto ɗo, sa ari a heɓay difficulté. Mi heɓuno difficulté moƴƴa. Bon, mais comme l'objectif était que yo mi heɓu kaydi, tu vois, il fallait que mi wona. Sinon, à un moment donné, si tawno na fii goɗɗum ngo, j'allais aussi, mais mi hiltotono en parce que j'avais de, Allah mari activité moƴƴo Conakry. Ari mi gollay, la mari salaire an on. Tu vois, après tout, kadi mo mi gollidata on kadi conseil no lan fii Europe. Parce que kanko ko ga o wonno, ko Hollande o woni. Ok. Bon, o halfini lan business makko on, on boîte de nuit ko mi haalanta ma fii mum. O halfini lan totalement. Ko min recruta ka gollooɓe. Ko min addata fow quoi. A faami? Ɓay mi local on, ko min o jonni financement on, aménage, sonorisation, DJ, gollooɓe, serveur, tout, c'était moi. Donc lui, il m'avait dit, écoute, wonen ɗo, gollen ɗo. Mais avec l'orgueil et ambition affaire leyɗe Porto, des fois, j'ai pété le plomb. Mi ɗaɓɓitayno problème mo ini tun hakkunde amen. Mina, écoute, min kadi mi yaha e leyɗe Porto, mi heɓa jawdi ko heɓuɗaa ko, mi ara mi investissa. Ok. Mais arrivé ici, j'ai compris que waaju makko ngu, c'est, tu vois, bon, ko waaju o waajunoo lan, en fait. C'est pas évident si ɗa mari activité quand même. Il faut travailler. Ko ton woni life on, en fait. Ko ton gollata, heɓa, hara ɗa wuuri, ɗa mari ngurndan, en fait. Non, ɗo on, franchement, mi yeddaa de goɗɗo mo alaa hay fus ton. O keto, mais yeeyugol, par exemple, keye mum, maa ɗum accitugol business mum, inna no arde futtoo ɗo. Non, moi, je conseille pas ça à quelqu'un. Parce que moi, j'ai laissé une activité, je suis venu. Franchement, hannde non, alhamdulillah, parce que j'ai eu mes papiers. A faami, ça va, mais sonja waɗi e mum. Ah, jooni kadi sonja on no jokki, ana fii mi heɓi kaydi. Mais c'est pas évident. Si on tigi no mari activité, vaut mieux que o wakkilo. Parce que si mi annduno, ka mi wonnoo ɗon, mi jombayno ɗon. Déjà mi jombi, si min nima oɗa o wolano lan goonga, o inno lan yo mi jombu. Ko kanko puusi lan yo mi jombu. C'est mon partenaire. Ok. Faami, il m'a donné tous les moyens. O jonni lan mbuuɗi a yo mi jombu. Fii ta mi aru. Mi jombi. Mais avec tout ça là, mi tappayno ɓernde, mi nano mami à Occident, quoi. Voilà, c'est ça. C'est, bon, c'est peut-être wonɓe ɓen e ɗin situation ji ɗon. Tawi woni victime e ko mi woni kon, quoi, parce que il avait tout fait. Imagine goɗɗo si ari yo golludu, o uttana ma compte bancaire. Salaire ma on a yi'ataa mo. Faami? Chaque fin du mois, il vire directement ton salaire. Faami? Nder la Guinée. No min salaire an on mi yi'ataano. Ko directement ka compte an o virata. Tu vois, en plus, maintenant, chaque jour, on calculait, chaque jour kadi mi heɓayno. O jonnayno lan journalière an. Ok. Donc, t'as vu que c'était vraiment ça, quoi. Donc, an a conseillata vraiment, marɗo activité quand même yo accitu ara leyɗe Porto? Non, marɗo activité no fotata wo. En fait, si tawi himo heɓude, faami, yo organise o, en fait, ko ton wawata réaliser, en fait. Mi conseille on tigi yo accitu ara. Ok. Mais il y a des gars qui sont perdus, hein, qui n'ont rien à, en fait, Guinée ton, no woodi woɓɓe perduɓe espoir minata. Parce que j'en connais. Woɓɓe bus ɗo, min personnellement, si mi heɓi feere, mi walla ɓe ɓe ara. Parce que ɓe alaa activité hay fuy. Ouais. Sifa ɓen ɗon no waawi arde. Mais hay ɓen kadi, si tawi avancé e duuɓi façon jigo, c'est pas la peine. Parce que dès que c'est ari, si tu as dépassé les, disons, les 25 ans, jusqu'à 28 ans, sa ari, tu as 4 ans de perte. E nder ɗaɓɓere kaydi e piiji gono ton. Donc, c'est pas la peine. Ɓen ɓen faala walde ɗon hannde, si mi heɓi piiji gono ton wano mbuuɗi, mi naɓanay ɓe, min na ɓe gol ton si ɓe jaɓi. Si ɓe inni ɓe aray, mi heɓi possibilité wallugol ɓe, ɓe aray, ɓe confronte e réalité on. Parce que kadi, faamotaako quoi, parce que min ko monno ton, mi faamaano. Ouais. Parce que j'ai vécu l'exemple terre à terre. Mon gars, il m'avait tout dit. Ko ga o woni, durant des années, il a tout. Mais mo halfini lan activité ji ɗin, o inni ta aru ɗo. Mais j'ai pas, Tu vois un peu. Donc, an mo heɓi 30 ans, a conseillata on tigi yo aru leyɗe Porto? Non, haray na leyɗe Porto na fii makko. Ok. Mo heɓi 30 ans quand même, leyɗe Porto, kala walloowo ma yo walle ton. Sa ari ɗo haray c'est autre chose. Ko perte temps. Ne. Franchement. Ok, ok. Bon, on sujet ɗon, franchement, lan falno avis ma on e mi faami avis ma on, franchement, je suis totalement d'accord avec toi. Ouais. E jooni mi faala kadi en haalu fii sujet kadi intéressuɗo communauté men on moƴƴa. Fii affaire mariage, quoi. Oui. Voilà, est-ce que mi faala ma lanndagol? An ko honɗum woni avis ma e fii jombugol Afrik adda leyɗe Porto? Ah, fii jombugol Afrik adda leyɗe Porto. Bon, en fait, mi naatata e on sujet fii honɗum. Mi yi'i exemple ji bus. Yimɓe buy plaignotoo yan kadi e on sujet. Ne. Lan anndi kadi rewɓe bus ɓe mi anndunoo ittaaɓe ton addaa ga, ɓe mi anndirnoo jikku moƴƴo, mais mi yi'iri ɓe changement leyɗe Porto. Peut-être si mi naati e détail, ils vont se sentir visés, quoi. Non, mi naata e ɗum ɗon. Je vais juste donner un conseil aux hommes. Ok. A faami? Ok. En fait, jombugol itta on tigi Afrik adda ɗo, je conseille pas. A faami? Parce que dewgal, définition dewgal, ko tawruɗen kon mawɓe men ɓen. Définition dewgal, ɗum alaa Europe. Tu vois? Parce que les réalités d'ici, c'est pas avec chez nous. A faami ne? En Afrique quand même, a yi'ay ka galle ka wonɗaa ɗon, a yi'ay kawtal no woodi. Ɓeyngu ma position ko wonɗo wo, haray ko tumboojo. Si ko a piyoowo ba, si a alaa dépense, si tawi ko a jinndoowo, so o yehi o plaignike ka kawtal makko ɗa, on ɗon innay mo la rondi ɓuri ɗum. Donc, elle est obligée de rester où elle est. Ok. Tu vois? Gorko kadi ka dewgal, kono enen ko tawruɗen mawɓe men ɓen, neeniraaɓe men ɓen no teddini baabiraaɓe men ɓen. Ko ɗum poussé en jombu. Moi, en tout cas. Donc, gorko ko roi ka dewgal makko. Bien sûr. Tu vois, ka foyer ma. Anndi ka yaasi, ka yaasi ko rewɓe ɓen, parce que ko rewɓe ɓen e paykoy koy priorisa. Anndi si a tawi lan piya ɗo debbo ma, a yi'i goɗɗo no piya debbo, a nangay mo gorko on. Bien sûr. Directement, debbo piyataake. Bien sûr. Mais dans le foyer, dans la maison, c'est l'homme le roi. Si a heɓaali on debbo waawo ma jogaade comme un roi, anndu na e dewgal wonɗaa. Ne. Ouais. Bah, c'est ça la vérité. Donc, si a jombi goɗɗo, tawi mon frère ko yo, himo anndi ɓurma, a wowlay, o wowla, haray na dewgal. Europe ɗo non, moi, ce que j'ai remarqué, il y a quelque chose qui anime les femmes. Ko honno? Je connais pas le phénomène. Parce que min ni ma mi yi'i rewɓe ɓe mi hoolino hakkille mum ado ɓe arde. Mais ɓay ɓe ari, mi yi'i problème ji hakkunde maɓɓe e moodi maɓɓe, ɓe nodday lan. Mi yaha yewtugol hakkunde maɓɓe. Mais si mi yi'i état d'esprit maɓɓe on, mi jiɓoto si ko kamɓe ni. Mine de rien, ɓe faala détruire famille maɓɓe on. A faami? À cela s'ajoutent les réseaux sociaux. Tu vois, c'est très facile pour une femme, hara ɗa yoɓande mo wifi. Elle se rend pas compte, hein, an ko a woni yoɓude wifi ka suudu. Mais elle a toujours le téléphone, hay si mo defude, hay si mo waɗde goɗɗum. Hay kala ko mo watta, mo jooɗi mo ndaarde réseaux sociaux. Tu vas voir neɗɗo mo alaa dewgal, wano jiwo ma ɗum gorko, mo alaa famille, mo alaa ɓiɓɓe, mo alaa ɓeyngu, mo anndaa fuu si affaire foyer. On no jooɗo définir sa foyer, rewɓe men ɓen jokka on. Hara ko on conseillata rewɓe jomba ɓen. Ko on conseillata jombaaɗo. Tu vois ce que ça fait? Jombaaɗo heɗoo mo kadi. Heɗoo mo. Hara o alaa moodi, o alaa ɓiɗɗo. On alaa moodi, alaa ɓiɗɗo. Mine de rien, frère. Hara ñande bee ñande mo jooɗi mo ndaara on. Himo abonné on. Ɗum non de no ɗuuɗi. TikTok. Tu vois, an ɗa iwti golle ɗa ronki hara elle se permettent, ɓe waɗa allusion e foyer mon on e ɓen ko explicata réseaux sociaux. Ouais. Genre, écoute, min moodi an si arti, ko yo layɓu, ma ɗum ko yo mi wallindir golle, ko yo ittu couche, ma ɗum des trucs comme ça, quoi. Ma ɗum téléphone ji amen ɗin ko men partage uɗi. A faami? C'est des trucs qui détruisent le foyer. A faami? Donc c'est pourquoi min dewgal ngal mi anndi ngal Afrique, ngal alaa ɗo. Ok. Tu vois ce que je veux dire? Donc je vais jamais encourager quelqu'un de faire venir sa femme. Si ɗa mari possibilité, laisse-la en Afrique, tu fais des mouvements. Ne. Selon moi, si a lanndike lan fii répondugol question ma on, honnêtement, mi watta naatde détail ji goo, mais je peux conseiller ça aux hommes. Kono wano defan inno ɓen, Ko wano woɓɓe goo kadi ɓe inna, si a jombiiɗa leyɗe Porto, acci ɓeyngu maa Afrik, haray ko bandi accanɗaa. Non, bon, ɗum ɗon, c'est, ɗum ɗon na débat non. Wa non, non? Non, na débat non. Parce que an e goɗɗo, si on haldi, on jombiniri, c'est par confiance jombirɗaa mo. A faami? Si elle se permet de faire des trucs là-bas en Afrique, bon, ça n'engage qu'elle, quoi, en fait. A faami? Et plus souvent, piiji goo kadi aray ko penaale, hein. No woodi rewɓe vraiment annduɓe dewgal, quoi. Tu vois, sa accii ɓe ka foyer ma, si tawi a yahay ara. Moi, j'en connais beaucoup. Si tawi a waɗay 6 mois, 1 an, yaha ndarta. Franchement, tu vas voir que c'est mieux, hein. Parce que faut pas aussi se focaliser, inna si mi accii ton ko bandi yalta e waɗa ɗum ɗo, non. Bon, no woodi, hein, mais ta ɗum ɗon waɗu. Mais gorko duwaaka waɗde hakkil makko hoore ɗum ɗon. Non, faut pas que goɗɗo rondito ɗin piiji, quoi. Tu vois, quand tu as confiance à ta femme, e ko rapport ko lien on kon, vous communiquez permanemment, a yahay tawa mo ka suudu, tu vois, fie-toi de ça, quoi. A faami? Andi, dewgal, en fait, dewgal, c'est purement pour Dieu, en fait. A faami? Si a fewanaali ɓeyngu ma, ma ɓeyngu ma fewanaali ma, ɗon doit, ɗon no waawi wonde ko combat hakkunde mon ɗon, mais Dieu, il surveille, en fait. A faami? Sa waɗii mo mal, ma si a janfike mo, ça va retomber sur toi, quoi, en fait. Janfiɗo yahu no waawi. Jooni, si ɓe inni debbo no haylaade ton, an kadi ɓe inni ɗa haylaade ga. Tu vois? Peut-être yimɓe ɓen, si ɓe innaali o to no haylaade tun, ɓe inna an ɗa haylaade. Bien sûr. Voilà. Mais il faut qu'on soit dans le cadre du mariage. Proprement dit, hara na concubinage ma goɗɗum. Dewgal. Si mi nima dewgal non, ko dewgal mawɓe men ɓen, ko tawruɗen kon mawɓe. Parce que min nenan, hay si ben an nuli lan, hay si ben an nuli nenan e an, lan andi on nenen an yottinirta. Tu vois ce que je veux dire? Mais ɗum ɗon, a heɓataa ɗum Europe ɗo. Non, a waawataa heɓude ɗum ɗon, ngal teddungal ɗon. Parce que gorko no mérite ɗum ɗon, quoi, en fait. E fee ɓeyngu makko. Teddungal. Sa minuma, sa naati ka suudu ma, ko a roi. Si mini non ko a roi, aɗa andi ko combien de fois, gorko. Tu vois, haray ko honɗum woni roi, quoi, ça. Bien sûr, bien sûr. Voilà, c'est ça, un peu ça. Ok, lala. Jooni mi faala kadi avis ma e sujet goo. Andi leyɗe Porto ɗo welaa fii. Woɓɓe goo aray ɗo, vraiment hara ça va pas, quoi. Donc, ko wonde ɓe ara hara ɓe alaa kaydi. E hara kadi au début ɓe alaa golle, mais si ɓe mari golle, ça va pas au début. E hara ɓe mari kadi a famille on Afrique. E woɓɓe goo no e familleji hara vraiment na familleji faamuuji quoi. Hara par exemple, ɓe waɗi ɓe pression fii côté mbuuɗi, woɓɓe yaha haa coupa relation e familleji mum. Ɗum non kadi min kadi koko mi yi'i. An ko honɗum waawɗaa innde jeune jo, par exemple, wonɗo e nder on situation quoi? Ɓe coupa fii mbuuɗi? Non, non, ɓe acca yewtugol e famille on Afrique quoi. Ouais. Hara parce que famille on no waɗi ɓe pression trop quoi. Fii mbuuɗi. Ah, fii mbuuɗi. Oui, bon, j'en ai assisté à beaucoup de situations comme ça. Déjà, min, woɓɓe buy majjay ɗo, woɓɓe nodday lan ɗo, inna e men waɗu Facebook fii yiitugol on tigi. Voilà. Après tout, déjà, on tigi contacta ley, inna, min mi maaya, mi nawna. Mais il demande trop, je préfère me cacher. Ok. A faami? Andi on situation ɗon, une fois que ɗa leyɗe Porto ɗo, je sais pas, a wata e nde ala. Fii honɗum? Ɓee to ɓe sikka alaa ko alaa. Bien sûr, bien sûr. A faami? Étant donné vie on ɗo, c'est sifotaako quoi. A faami? Parce que wonɗo yoɓeede 5 millions la Guinée, il vit plus que quelqu'un qui prend 15 millions ici. À peu près 2000 euros ou 1800 euros. Tu vois? Parce que là, on est, l'État contrôle tout. L'État contrôle tout. A faami? Oto ma on, suudu ma ndun, électricité, tout ce qui suit, salaire ma on, tu peux pas. Déjà, ɓe annda ambetugol mo alaa kaydi no ɓuri ambetugol marɗo kaydi. Franchement, tu vois. Parce que mo alaa kaydi, tu vas croire que way, hara ɗa waɗi stress o, vraiment, mi alaa kaydi, mi alaa ɗum ɗo e ɗum ɗo. Mais en ce moment, tu peux travailler, hara contrôlaka. Si ɗa mari chance. Mais ɗum ɗon kadi ko risque. Parce que dans d'autres zones kadi, si ɓe nanngi ma, tu vois, aɗa anndi, il y a quelque chose derrière. Bien sûr. Mais woɓɓe no heɓa chance heɓa golle kelɗuɗe pendant que ɓe alaa kaydi. Moi, je les appelle à réaliser en ce moment. À partir du moment nde heɓi kaydi, c'est fini. Tu dépends de l'État. Parce que système on no woni no leyɗe Porto, c'est que tu travailles, tu laisses ici. A faami? Golla, accaa ɗo. Système on ko non woniri quoi. A faami? Peut-être que tu vas voir quelqu'un qui prend un peu un montant qu'on peut entendre, qu'on peut dire que ouais, il gagne bien, mais ça sert à rien. Ouais. Ah, ça sert à rien, frère. J'avoue. Tu vois, donc, c'est un peu ça, en fait. Leyɗe Porto kan, e wonɓe ɓen Afrique, ko maa tun ɓe harcela en affaire mbuuɗi. Mais min ko mi innata jeune ɓe ɓen, faut pas couper la relation parce que woɓɓe goo, franchement, haray ko humpitagol ma en, mais ɓe ɗuuɗaa. Ka. Fow ko matériel o, fow ko mbuuɗi. Ka. Franchement, d'autre part, ils ont raison de se cacher, hein. Mais Annda faami woɓɓe ɓen. Ils ont raison de se cacher. Franchement, lan faami woɓɓe ɓen. Mais min, heureusement, min mi wulataa pression goɗɗo, en fait. A faami? Min, personnellement, si goɗɗo lanndike lan service, si lan waawi waɗde, mi waɗay. Si mi waawataa, mi innete mi waawataa. Ko noddataa téléphone an, mi kupataa ɗum, mi ɗaana. Mais bon, en fait, je le fais pas. Mi suuɗotaako goɗɗo fii mi waawaa mo waɗande goɗɗum. Hay si ko neene gooto an. Ok. Donc, moi, je conseille aux gens de ne pas se couper faux, parce que ça panique des fois. Familleji ɗin. Woɓɓe haray ko neene maɓɓe direct woni ɓe ɗaɓɓutude. Neene ma heɓuɗo ma duwaaka ma ɗaɓɓutude 1 mois, 2 mois, 3 mois. Bien sûr. C'est pas bien. Tu vois, donc, vaut mieux que tu ouvres ton téléphone, udditaa téléphone ma on, réponda. No waawi sonde ara ƴettaali, c'est mieux. Mais bloqua fow, disparaît, ça se fait pas. Ok. Jooni mi faalno kadi lanndagol ma côté investisugol. Mo ari golli ɗo, fuɗɗike heɓude seeɗa. Haray c'est mieux on ti yo essayu investisirgol ka leyɗe ga, ka ko investisirgol ka men ɓuri? Non, ko investisugol ka men ɓuri. Fii honno? Non, min mi conseillata goɗɗo investisu ɗo. Fii honno? Non, mon frère. C'est impossible, en fait. Investisugol ɗo? Non. Ko investisugol quand même. Anndi quand même. Bon, ko système on woni moƴƴa. Tu vois, sa ndaari gouvernance ji ɗin, a heɓata courage. A faami? Mais investisugol ɗo, moi, je trouve que c'est pas, ça rapporte pas. Woɓɓe kadi faalete investisugol quand même, par exemple, naɓa mbuuɗi na gollida e goɗɗo. Bon, yimɓe goo buy hara wonaa honnête quoi. Voilà, ko ɗum woni ñaama ma mbuuɗi quoi. Sa landike ɗo, majeure partie, a taway ko avion on jogii. Fii innugol no ɓurani ɓe investisugol to. Kono ɓay a waata senditaade kadi. Tu vois, ko rarement heɓata goɗɗo mo waawɗaa halfinde mission ji Lagine, o garda fonji ɗin, o gérana no duwiraa non. En fait, une fois que montant on hewti à un niveau, c'est fini pour eux, c'est fini, c'est la limite, ils se cachent. Ɓe bonna ko ɓe wuurayno, ka ɓe waɗayno ngurndan maɓɓe ɗan, ɓe ƴetta des miettes, ɓe suuɗo. Ɓe bonnanii ma, ɓe bonnanii hoore maɓɓe. Donc ça, Donc, sa ndaari on côté ɗon, c'est risqué quand même. On côté ɗo risqué investisugol ton. Parce que il te faut forcément travailler avec quelqu'un. Soit miñiraawo ma, ma bappiraawo ma, ma kawraawo ma, ma goreejo ma. Mais ils sont rares. A faami? Et puis kadi ɓe yawitoto. Ɓe namo leyɗe Porto, il me paye ça, tu vois. Ɓe yawito. Ɓe na kanko mo heɓude ɓuri lan. Non, anndaa on tigi woni wuurirde. Leyɗe Porto ko innde. Quand les gens, si goɗɗo noddi ton inni golliden, wakkilo, garda confiance ko addu, ko jonnu ma kon. Maran mo mbuuɗi makko ɗin. Investisu e domaine mo wi'u ma on ko créer ɗon kon, jase haa lugga. A faami? Rapportana yon. Ok. Parce que mbuuɗi no heɓoo e leydi ndin ɗo, mais sa inni a gollitiray ɗi ɗo, no a gollitirta ɗi. Ko laamu ngun aray jeyi. Jooni, quand même, gollidir ko sa faalaama investisugol, ko gollidugol e famille on ɓuri ka ko gollidugol e janano? Non, fof ko gootum en. Ko gootum ne. Ko yo Allah okke neɗɗo annduɗo maayete. Parce que hannde Huloowo Allah quoi. Huloowo Allah. Parce que hannde jama on enne ɓe anndaa maayete quoi. Tu vois, si goɗɗo no mari conscience, no anndi tu vis aujourd'hui, demain tu es mort, tawata ƴettude 1000 euros goɗɗo ma 2000 euros goɗɗo majja. Parce que ça sert à rien, ko mbuuɗi quoi. Mais vu que les frontières, ils sont ouverts maintenant, ça les pousse. Faami, Nicaragua, Maroc, Tunisie, ɓe ara ɓe tawta ma to. Fondon ɗo quoi. Ouais. Tu vois un peu? Parce que pour eux, a waɗi ɓe huɗaaɗo. Annda jooɗi leyɗe Porto, hiɗa naɓande ɓe mbuuɗi yo ɓe yangano. C'est pas, on mentalité ɗon no doit changude. Ouais. Mentalité ɗon no doit changude. Moƴƴa non, moƴƴa non. Parce que leyɗe Porto, goɗɗo ɗaɓɓa ɗo 10 ans, hay 10 ans no ɗuuɗani ɗo goɗɗo. Ne. Ɗo 10 ans no ɗuuɗani ɗo goɗɗo. Ɗo si ɗuuɗi haa ko 7 ans, 8 ans. 10 ans wonde no hewta, hara ɗa organisade hotugol. Ouais. Franchement. Hara ɗa organisade investissugol ton wuura ngurdam maɗa. Mais tu peux pas faire 15 ans ici. A hota e fof jalete. Parce que tu dépends de quelque chose de l'État ici. Si l'État est très fort ici, très, très fort. Ah, ella ala, mais bon, temps on feƴƴi vite, hein, ɗo en hewti ka fin. E waɗi déjà 1 heure. D'accord. Mi anndaa si no woodi ko faalɗaa ɓeyditugol ɗo en. Bon, no woodi ko mi faalaa ɓeydude par rapport e toujours e on staff mo mi woni communauté ona. Ok, ok. Dans le cadre toujours positif gol piiji ɗin. Tu vois, mi haalanii ma, on s'est lancé dans la culture et France ɗo e leyɗe Porto kadi, on s'est battu pour trouver tout ce qui est nécessaire pour faire des concerts dans des grandes salles homologuées et tout, et faire venir des bons artistes. C'est pourquoi on a jugé nécessaire de travailler avec d'autres staffs qui est Blood Boys, Dairud. Ok. Tu vois, ça c'est des staffs qui sont reconnus. Ko clanji non kadi ancienji wawɗi wa communauté ona. Ok. Hari problème o no woodi, e orgueil o innugol ko ɗo woni ko ɗo, mais jooni min haldi min fotti yo min wonu huunde wootere. Ok. Faami, min organise hay concert ji. C'est pourquoi on a projeté un premier concert qu'on a fait en Belgique. C'était l'année passée, là, ça a été une réussite. Ok. Et cadre on kadi, c'est purement humanitaire. A faami? Parce que fonji ko min heɓata kon, on met pas dans les poches. Min jottaako ɗo e quatre coins, min senna. Min naɓay woni la Guinée pour aider les familles qui en ont besoin. Min ndaara no min waɗira forage ji, min ndaara no min waɗira quelque chose dans les quartiers ou dans les préfectures, kala ka besoin woni. Ok. Donc, haray miñiraaɓe amen ɓen, parce que meɗen mari déjà public amen on. Nous, on est comme des artistes. No woodi ko min watta ɗo, min lan anndi public an on, ɓe yahay. Ok. Mais min faala élargir plus que ça, hara ko la Guinée fof noototo. Ok. Tu vois? Donc, ko initiative mawlanaaɗo, haray min besoin ni e ballal fof, kala Guinéenjo. C'est pourquoi mois de septembre là kadi, le 5 septembre, min waɗay kadi Bellingham. Donc, c'est une ville qui est un peu dans Bruxelles, nder Belgique. Tu vois, donc, on va déjà commencer à afficher les artistes dès après si suumay maayi, les artistes qui sont programmés. Ok. Et haray vraiment, meɗen nodditi fop. Tout ça, c'est pour dire que vraiment, on est sorti dans l'esprit claniste là, ou autre chose, ɗi rancune ji, même les trois staffs, jonnindiri juuɗe quoi. Donc, miñiraaɓe amen ɓen, iwtirɓe ɓen ɓaawo amen, wonɓe esprit Blood, esprit Dairud, esprit Ona, fof yo wonu huunde wootere. Il y a plus de division. Nos leaders se sont donné les mains, parce que ko structure ji ɗi annduɗaa non, staff ji, clan ji, mo kala no mari chef mum on. Ok. Ɓe jooɗike, menen côté amen ko Free, ɓeɗa côté maɓɓe ko Dikwan Blood, ɓeɗa Dairud côté maɓɓe ko Dez. Donc, tetje ɗen ɗiɗi jooɗike, tati jooɗike yewti, min haldi initiative on, yo min waɗu, min jonnindira juuɗe, min waɗa concert, min waɗa à but vraiment humanitaire. Ok. Haray si lan mari ko mi ɓeyda, ko wano wa ɗum ɗon quoi. Merci beaucoup, franchement. Bonne chance à vous. Merci. Ko initiative moƴƴo quoi. Ok. Merci beaucoup e ko arɗa kon gandal hannde. Non, mi weltike ko mi ari kon gandal e plateau on weli lan e force à toi aussi qui a eu vraiment cette initiative de m'inviter ici étant une petite personne, a faami. Donc l'histoire retiendra que, ouais, Mexes kadi rewi ɗo, parce que on souhaite un jour voir peut-être des têtes qui sont dans la musique, dans la politique, a faami ne, des grandes personnalités dans cette émission. Ok. A faami. Donc, ko ɗum ɗon quoi. Haray mi weltanike ma moƴƴa, merci beaucoup. Merci, merci à toi, ça fait plaisir. Merci. Bon, haray émission on hannde lanni. E merci suivɓe émission on fow. E haray en ɗe balɗe ɗo kadi fii interview keso, si Allah jaɓi. Merci beaucoup.